Danes pa prvič v diskoteko, imam nov imidž in novo obleko. Radovedno svleče nas, bo res tako, brez veze bo. Wow, kakšni avtomobili, lehiti fantje so jih dobili. Mogoče pa od staršev so, verjetno tako, verjetno bo to. Odpremo vrata, vstopimo, stopnina draga, pa kaj za to? Vse je dobro razen muzike, preveč na glas, razbija bas. Spida, spida, daj, spida, spida, daj, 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 spida, spida, daj, spida, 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 daj, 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 spida, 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 daj, spida, spida, daj, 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 spida, spida, daj, spida, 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 daj, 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 daj. Poglej, poglej, koliko mladenk, pa nobenih polnenih do kolenk, same lepe dolge gole noge, kako toplo. Grem tisti ženski na prijazen klepet, da kakšno rečem, da vzamem za let, a ona hitro zvabi mene na zrak. A greš malo ven, a greš malo ven, sediva v avtu, jaz govorim. Ona reži se, pa je rad težim, prekleto hitra, bi rada vse, in trže me, in sika le. Spida, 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 daj, spida, spida, daj, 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 spida, spida, daj, spida, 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 ha, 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 ha. Spida, spida, daj, spida, spida, daj, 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 spida, spida, daj, spida, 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 ha, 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 ha. Fenomenalno, kakšen uspeh, na vseh naslovnicah z leskom v očeh. Piše memoare z 20 leti in uvaja nove talente s svojimi nasveti. Dosegla je tako rekoč vse, mirne duše lahko jutri umre, cel svet ve za njo, vse nagrade je že zbrala, kopa se v denarju, mlada in zala. Success! Povaljali so jo že aranžer, vodja marketinga in njegov šofer. Sebi ima nafilanih 5 kil silikona, digitalno retuširana, mega pop ikona, res je
30 letih šekan pišejo o njej in to človeka res o sreči. Malo manj čeka ni več, ampak danes dobi hitrega napredka. Morda lahko vse to prebere prek svetovnega spleta. Fazi je to vse sama iskala, vse mi povedala, da bi na vse pristala. Muvala se je z najbolj mutnimi tipi, vedno in povsod, da bi zvezda postala. Dosegla je tako rekoč vse, mirne duše lahko jutri umre. Cel svet ve za njo, vse nagrade je že zbrala, ko pa se v denarju mlada izdala. Success! Success! Judge you, girl, but I ain't gonna put up with you no more. I can tell you how to live your life, but I can tell you you'll never be my wife. All the love that I wanted to express was just bullshit that I misaddressed. Got the disease known as love. Blind, I couldn't see that she was just a slut. What I never realized really got me by surprise. It's just how much of a slut she is. Such a good girl to a hoe, and I was never one to question virtue, but still I cannot sleep because I hurt you. It's just how much of a slut she is.